martang yang mahita. Dami ni dibatana sumurun sian saluhutur roha, di mana mangaramuti hati-hati do pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani dibatari hita imana tersurat di 2 Musa bidu 10 ayat 21 ayat 2 songonoma hatani dibata. Jadi marmungu-mungu masadok luhutani hala Israel dopa si Musa dopa si Aaron di halongonani. Di dokala Israel matuna sida tungso mate hami dibunuh tangan ni Jehovah di tanah Mesir. Di nahudul hami di labung udon. Akka namarisi juhud. Di nabusur hami mangan sagu-sagu. Ay ditugyok kamu hami ruar tu halongonan on laho ma munu sadok luhutan on at turaparon. Dongeng na Jehovah matu si Musa. Ida ma parokku matu hamu udah sagu-sagu sian banogicang. Asa ruar bangsoi jala di papungu say sadiharina asa hujun na sida manang turuton na sida patiki manang nadang. Alay juppa paunom narihon paulun na sida ma nabidon na sideng. Gabi silopi ma martibakon na pinapungu na sida siapari. Dungidok si Musa madok siarong matu sudi hala Israel budariom ma botom muna. Jehovah parok kamu sian tanah Mesir. Suguk manugut idaw muna ma hasangapun ni Jehovah ay nunga dibigi iba na parangurto muna dapat Jehovah etung isi mahamu hami pola ubahan tung marungutungut hamu dapat kami. Akop ninna si Musa ma molo dilo Jehovah juhud panganom muna budarion jala butongan mangan sagu-sagu manukut nei ala naung dibigi Jehovah paranguto muna namar munguti hamu dopa ibana ay tung isi ma anggo hami pola dada dopa kami hamu marmungu dopa Jehovah do ido sahana. Di hamu dong saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga puda. Di barita namar donga pudaon sada keluarga adong 2 yanak konna. Ima namar guar nabalga si keken. Namar guar napaduahon silambas. Alai di 2 pangalaho ni anak naon berbeda-beda. Ia si kekeng naon ima halak na orang na marungutungut. Jala tusadong dungulunyon anggurang na marungutungut tiap hari. Songoni matorus tiap hari orang na marungutungut. Ahape diudah orang na marungutungut. Ahape diallang orang na marungutungut. Ahape disuruh natorasna horan na marungutungut. Sadok dakya lewat are anggodang na marungutungut. Angginaon na marguar silabas labok buhina labok nang rohana. Sadok dakya marungutung holan na labok ma labas ma. Songonima halakon na 2. Jala disadatiki manang lao marsikola lujado natorasna madungoi si kekenon. Alay anggo silabason saya hato patok do dungo. Jala dipaingot natorasna ma tuhalakon na 2. Saya dipaingot do nang si kekenon. Didok natorasna ma tuhalakon na 2. Taringot tu ima dingulu siganu pare doho disikap doho nang diparohan dungi di parsauran manang sigunu siganu pare ala nunga bosan natoras ne paingoton jala pola do saya dibanding-bandingkon natoras ne taringot tu si kekenon Roma silabas madok abang setiap hari hoholan na marungutungan.
jala juk do dungo pe hola na terlebat inna marupaning alani do silaba soma bang keken bangun siang rotimu sudah diambil burung inna marupani ala saya holan na dungo holan na terlebat holan ko say dungo jala siang alani do silabas matibana bangun siang rotimu dan makananmu sudah dipatok burung. Hala na dungo siang nunga dipatok nunga yalang pidong rejikinan. Inna ibana marupani. Jala songonima sikekenon. Nung dipaingot. Alai setong marungutungut. Akhirnya di ujung na taida do sikeken satu nama rumah tangga di bagasak kapugusun jala di bagasan parungutunguton darsedo nguluna pait alayang go silabas sadok tung masai lancar do usahana jala mamora jala songoni tabuni parngulun ringgas manang tu dia alay anggo sikeken saat tu nama tua holan nasay marungutungut ngulunan. Ima perbandingan ni pangalako ni halak dua namar hamarangi. Dihamak kadong asaha porsyaon. Songonido bangso Israel na taida di bagasat turpukon. Dung haruar na sida siya Mesir nung masa na sida tupar horsyani tubuh ma sada masalah. Masalah na nedupan na sida ima tabayak ko madihamak kadong asaha porsyaon. Masalah yang berat, masalah si panganon. Di parungutunguton na sida, didok na sida tumako mahami. Di Mesir, mga kami malangjuot. Alani marungutugu mana sida tu si Musa do tu si Aaron. Na yanggap na sida i mapola yanggap didok na sida yanggap poro hami songon didok rakay ngani songon maaf, songon biang. Baka didok na pola gabi tumago mahami naking didok di Mesir. Songonok kami tumago kami di tonga-tonga ni parkor di tonga-tonga ni ala Mesir alay mangam jala malanjut. Parungutunguton na sida ido nakaning sahat tu debata. Parungutunguton na sida ima membuktikan isi na sida. Bahwa membuktikan orang yang tidak tahu bersyukurlah manusia yang tidak mengenal Tuhan. Naso manada. So ngosike kan nakaing nasi marungutungut di bagasangula ternyata nang dipatok kehidupan nape basongonima. Orang yang selalu bersungguh-sungguh tidak tahu bersyukur dan sampai hidupnya pun juga tidak akan pernah bertumbuh dan tidak pernah akan melihat pasu-pasu nakengani ujungnya malas karejo, malas menang merkua, malas menjahat terima. Tetapi labas nakengani nabi selalu hidup bersyukur gimana kengani turhato dungo mersiajar terus akhirnya dia menjadi orang yang sukses. Kasido nanang berengot tadi bagasat turpukom di parungutunguton nai dialusi debatado sa sitongna. Marungutungut ala marroha diri. Morohanak na si marungutungut iman na somanada kabahinan di debata. Sarupa di molo si marungutungut di tatulongata berarti kita adalah belum dewasa. Marungutungut bangsoy aladang porsia di huanso di haguguni di bata, di panarihono di bata, di sipangan na sida, do padongan na sida, di parhorsihoni hape nunga. Tung masay takas di pabua, si Musa ima huanso ni di bata, na padongan na sida, pola di perdalani na mga liw kaluaw, do na mga liw padongan yun, na pola di liw tu na sida ima. Ba, arian do borngin marhiti halabohon. Arian na dilion halabohon. Orang ini diliw katiuron. Alay, dang sadar na sida. Dili debatado man na tu na sida asa porsia dia sida tu Jakuba. Alay taida ma. Buhado na sida. Tong dang ditada. Na dilion. Sa tokido butong. Benon ni man na. Jalan ng butong na sida. Palasora alay. Tong mo siya marungutungot.
Alay aladang di boto na sida madok mauliate teida nakangani babagabe bado ba teida ma di manakaningani ternyata mereka tidak pernah bersyukur sehingga mereka kelaparan dohot gabe mabiar di ngulu sigano pare api ido nang sada gabe ngulu ni na porsiay tangyang ta so tangyang na porsiay asal nak kaya mabiar unak ya marungutu. Jangan pernah khawatir dalam hidup ini. Itu siti bota. Nah yang alani gudang ni kekhawatiran tei, nama khawatir kita di kebutuhan ni pertedion, kebutuhan ni perdagion, khawatir kita di persikulan, khawatir kita di masa depan. HP kita jut donung amar tangiang ali amanami. Cetaro desi lehum madihami anguluan siapa hari. Alai tei dema. Buhar kita makapor setang ali amanami. Bah, kita justru khawatir. Ya, alani ma dia makadonga saha porsian odo nanaing pasahaton ni turpukot tu hita asau na kolsoan halak na holsoan ima halak na ganggu taringo tunguluna na ganggu nang taringo tu masa depan. Molo holso depe hita di mulut tahun berarti kita belum percaya kepada Tuhan. Hidup benedo di Matius Onomi ayat 25 kat bagas dui una kolso kamu ngulu muna dang lapatan na so tungga bihalat na so porsu dapte paditar mado una kolson bo una pola mangulu ni una pola martanya dah lapatan na una kolso kamu ngulu muna namar lapatan unang gabe ngulu ton mabiar mananga HP di bagasan perdalanan ngulu adong do nama nareo kita alai unang gabe jol manaso mangula una songo sike kana kagani badi hama gabi hasi ado gabi mamora ay dungo pinga nga siyang ay dungo pinga terlebat harusnya bangun pagi-pagi jala hiadora tabigi taringo tu nasihat ni imasada natoras tu yanakon na taringo tu halak na dibagi artanay alay isido na gabi sukses orang-orang yang cepat bangun pagi. Alay isido na sukses sudah gagal. Ima halak nakaningani nunga pasu-pasu manang rezekina diturbing manang dibuat pidong. Alanya ala nunga dungo jam 10, jam 12. Barang betul rezeki ini ay ngamangule bana. Mulai mesti jam 7 angarom be tentu rezekinya sudah berkurang. Alani do ikut tong do mula-ula do atau dungo bangun pagi cepat hidup benar atau kapal sekolah. Saya tahu do sekolah banyak membaca, banyak belajar, banyak imanakan gudang mersiajar karena tidak akan memungkiri bahwa pekerjaan tidak pernah ima mabain gabi hasil yang tidak memuaskan. Bartusido di daing di bagasa turputon diajari turpuko do tu hita asa halak natutok kita mernida sakap doho padongan yuni di bata. Alanima di hita salut na dia makadonga saha porsyam. Adong nanaing doho na turpuko tu hita na perjulu bangun kesadaran bahwa penderitaan itu dengan kita adalah bisa membawa kita ke dalam ima kuaso manang panadota di debata di paloas jalatay na nakangani asa di igil lo siya kita gawilam chonok tu debata di tonga-tonga ni para horsihani mangaliw kesempatan dito kita asa lampa jonok ko diri tu debata tungolo lam tapa jonok dito tu debata ido gabi sada jamina di hita molo jonok kita tudong ata tutunak kangani imam be kita gabi lam takas manada huasoni debata sejumuluma luluhamu harajaw ni debata dungi pasatok ma aka odeng tuhamu lapatan na ahadonan dohon disi ima bahwa ngulut tahun ikut perjudu mengelui huaso manang harajaw ni debata mulununga di bagasan hatani debata hita nunga di bagasan na manada jalan natakas mangulu hita di hatana nagmabir bi hita di
ngulus si kanu pareng. Napaduahon, nang ajaran itu pukul dotu hita. Bagaimana kita menghadapi krisis yang masa yang terjadi dalam hidup kita. Napaduahon nak nganima diame, jangan pernah menyalahkan diri sendiri. Kita menganggap diri kita sendiri sebagai penyebab diri kita sebagai krisis. Tentu krisis yang terjadi dalam hidup kita karena disebabkan oleh diri sendiri. Alani marsiajar mahitan menghadapi akka hamaolon. Belajarlah kita menghadapi akka krisis-krisis nakangani unang marungut-ungut. Jangan menyalahkan diri sendiri, tapi bagaimana kita akan melihat secara pribadi di mana kaningani marsiajar merespon bangun hidupmu, membangun hidup memulai dari nol. Mulai kita coba bangun pagi, unang tasalah deta, membangun apapun, jangan pernah menyalahkan diri. Jangan pernah menyalahkan diri kita, orang tua siapapun. Jangan pernah kita selalu menyalahkan diri, tapi lihatlah memulai dari diri untuk bangkit kembali. Nama patuluhon gimana ini menghadapi dalam hidup ini krisis dalam apapun neng marsiajar kita songon manajer si Musa. Jangan pernah menyalahkan Tuhan. Unang tasalahud debata bahwa Tuhan itu adalah tidak pernah membuat kita untuk jatuh, dan Tuhan tidak pernah menginginkan kita manusia yang selalu dimanakan gagal, tapi kegagalan itu adalah membuat kita diame untuk bertanggung jawab. Kegagalan atau untuk belajar. Kegagalan adalah membuat kita semakin melihat bahwa kuasa Tuhan ingin menunjukkan tangannya yang kudus itu, pemeliharaan Tuhan. Alani dan rubut kita di debata, tetapi kita harus mau bangkit dari setiap persoalan hidup. Alani jangan pernah menyalahkan Tuhan, tetapi penuh dengan kerendahan hati. Tidak mah tangan di debata nama masuk kita. Tetaplah percaya bahwa Allah lebih besar dari masalah kita itu. No perlu. Jangan pernah melihat masalah itu besar, tapi Allah yang harus kita yakini lebih besar dari setiap masalah kita. Tidak ada masalah atau kuasa apapun yang melebihi kuasa Allah. Tidak ngadongi. Tetap mah hidup ini tidak ada masalah apapun. Katakan dalam hidupmu tidak ada masalah atau kuasa apapun melebihi kuasa Allah. Tidak ngadongi. Amin. Pertanyaan kita. Mauliati madiho ali Tuhan di mata. Napa untuk kami mahiti hatam nabedi. Amin.